uthenga ngona 12 last week. Thethe efondini. Hayi ngithethe njeni? Hayibo cha besithi kanti. Hayi bengathethi into mthetho. Thetha, busithini? Kanti thethe kwanto. Kutheni ke wezothi thethe ceba ndoni le kwani ba? Andazi. Hayi Biva abantu bayeke. Siyama no. Sesimsobe. Ubinkosi yami. Akusekho neyomicimbi. Kubi nje lapha elalini kwabona abantu abelali nje. Sebesenze ezinye izinto ngoku. Engingaqondakali. Hayi nyana. Imicimbi ngizowenza. Kumcimbi ozoba lapha ngoDisemba nizowenza. Ozoba mkhulu. Ize bonke umphakathi aze emcimbini. Since inkomo utyiyo bonke abantu. Hayi into enhle yonkosi yo. Kungakuhle inkosi yami ngoba abantu balapha elalini bazigqibela kudala into ezinhle. Kodwa kuzobe kukhona nekilimese nane izinto ezinhle abantu bangamanye. Hayi nyana, kuzobe kukhona nenye isifo eyaziwayo umphakathi. Ngoba ikhona ibe enkulu lento. Ibe enhle emphakathini. Uke ngibona ebhekile namhlanje ngasekhisa umncane. Hayi nyana, umntwana ukhona uzokuphelela. Siriya madoda. Izengane labo omkhulu. Zomangana lapha ngosi. Ibekwa yintoni apha? Apha into sisengayo Nkosi. Dise umfowethu lo obethuweyo. Ubethwe ngephezolo. Yo. Siya. Ubithwe ngubani? Hayi uyamtsho wena amtshoyo uthi uabi. Hayi ke bafana, sayixazulula lento. Zamthumela unyana lo abize umphakathi. Wonke abe lapha. Sikwazi uyixazulula kakuhle lento. Sikwazi uyigqiba sisodwa umphakathi engekho. Hayi into enhle leyo Nkosi. Benjalo bafana. Enjalo Nkosi yami. Hayi nyana. Ufuna unibizele umphakathi sixazulule lento yalamadoda ebelapha. Ngiyavakala bawusikhosana. Sokwenza njalo. Nyana. Babenjalo nyana ngo10 nje babe sebelapha ingcinisekile lento. Ngiyavakala bawusikhosana. Benjalo nyana. Ke Nkosi yami nje lona. Azibufuna ukuthini noma ngikhawuleze ngibambe lesibuzo. Nkosi yami. Hallo mhlekazi. Kunjani? Ngifuna ufike ngoku apha. Unomangalelwa lapha umangalele ndoda. Awufike ngoku ncamisekile. Nkosi yami. Nkosi yami ndikuvile Nkosi yami. Ewe, ngizofika. Aziba abantwana bayahlupha abantwana. Ngenza bangabantu abamfowethu aba. Zothethe nifike Nkosi yami. Ewe, sezinyaweni. Ewe. Yebo nina khasise lento nibuke lapha njengole nibona sibhanya. Oh, hayi batabe khapha bethu nani? Hayi, intshonezi. Beza amabele. Yo. Hayi. Ngo, azami nawe. Ngaphakathi futhi. Kuhle. Kuhle futhi khona kunjani? Nompilo ndikuze. Ngangeni nasemnyango. Hayi kazohlala ngapho usuka abantwana. Ngihlala lapho, mangihlala lapho mfowethu wami nawe. Mfowethu. Bazami nawe. Lapho ndilapha nje. Siyafuneka kumkhulu. Cela nicinga umculo, yafundelela lento. Bensatsho ke mfazi wami nawe wami. Apha simangalele komkhulu. Yo, ifikile imessage. Apha ngokuphuthuma nilapha ezityalweni zami phaya kwami egadini. Yo, uthina kum? Unjalo mfazi wami nawe. Uthi masiphuthume nje apha ngo10. Into yangoku leyo. Yo, ingxaki ke le. Aziba kwenzeke into. Kona kuthela baba phuma. Yenze manje ngobe lapha le town tata omdala ukuzele lento yakho usumangalelwa wena. Uba wena ngobethe unkosi. Ayisuka. Ngenzeke yazi inkosi yalapha ofuna zange ndenze wanto shela. Injalo ke mfazi wami nawe.
kuthiwa masiphuthume nje ngokuthetha. Nathi asizazi into esenziwa ngabantwana. Kodwa masiyova khona. Hayi masiye bhuti. Yo, abantwana. Yo, naphuma sendingena. Ketana nithonyiwe apha ngutata uNkosi. Ukuba ndizonicela kwintlanganiso ibifikile icelo namhlanje ekuseni unqinisekile. Besendivile. Nami besendiphuthumile apha kumfazi kamnina wami ngokuthetha. Ufika nje bese siphuma kwethu. Abantu bami kanini na? Niyaphi na? Hayi mama, sisapha komkhulu sofa khona mama. Thethi inyani wena, yazi into siye lapha. Uzoba savanpa mama. Nithi ndiphoxa ngathi ndixabisile indaba zethu kanti ndixabisa kwamna. Bantu bakuthi benithanda uba niphakameni ngeenyawo sikhahlele nenkosi. Masitheni kobecimele. Kobecimele. Apha ke into seyizele sizele ngenxa lo mfana ngoba umangi njengomangele enze uyomapha esitikeni asixelele uba umangalele ntoni. Kundla yami. Apha mangalele uAbi phezulu ndibethe ngempama. Ngenxa yokuthi ndithe sisitabane. Ndandike ndayibona ke lo mntwana ubuyidlavini. Ewe ubusatsho ke mfana. Uqhubeke nentetho. Ubusithi umntana wami sisijabane. Bendisatsho kwenkosi yami. Nomntwana ungqwabele. Aphele lapho amamazi nkosi yami. Ungahlala phansi nkosi yami. Makaphakame umangalelwa. Umangalelwa sicelaze ngaphambili simbone. Ngimkele Nkosi. Kuwe lo mntana nami. Inyala lisitwa ngawe ngulomfana. Esithi kusisitabane. Ewe Nkosi, iyo ndimqhwabe ngempama. Uthina mntana wami? Sewuyabetha nakwensuku. Beningayazi lonto. Ngikwazi nje ngomntwana onembeko, onenhlonipho. Ungaba lo mntwana usuke wamqhwaba nje. Eso sizathu sinjalo. Ebezothina ungamqhwabi. Anzalanga kwasitabani nebezothina. Umntana mdizala izitabani mina. Hayi nkosikazi. Ungabi namsindo. Andiyithathi ngale ndlela uyitsho ngayo. Ndifuna ukuyiqonda ukuba lo mfana uyithethe nyani nalento apha kumntama. Hey, engamotsakala enkondla. Elityala lawulwa ndimi bethu nani. Nkosi yami. Mina elityala ngondinikeza kuwe. Kuwofana ba ngokuthatha izigqibo ba wenza njani. Yo, bafanele ukugwetywa aba. Basebe bonke man. Kunjalo sibona wami. Nkosana, ndilivile elityala. Sendilibonile futhi. Sabagweba umuntu ngawani ngokulinganayo. Njalo nkosi yami. Yo, kufanele Nkosi yami. Kaloku akekho umuntu ofanele ucala lomnye ngoku. Sikwilizwe lenkululeko. Thina ogome ecemele otata omkhulu. Apha komkhulu lethu sigweba kanje. Umuntu ngamnye ibhotile, ikasi yebhiya, ibhokwe, nedrink eziyi-6. Yo, enza kakhulu ke ngonkosi. Uzoyithatha apha umyeni imali engaka? Yo, ayifuna ugqiba imali endoda yami wena. Ngeke kaloku. Fazi kamni nawe. Konke kuthethe mina pha kuwe kuthi. Akuthethwa kanje nenkosi. Mina esami isigwebo ndisigqibile. Sendigqibile ngoku. Yo, wenza kakhulu Nkosi. Fazi kamnina wami. Ugobe ecimele unkosi yethu osiphetheyo kulomhlaba. Uthethile ugqibile. Akho nto izawujika. Kumele into ayithethileyo yenzeke. Hayi ke owami umsebenzi sewugqityiwe ngoku. Ndicinga uba inkosi lento ayithethileyo seniyivile ngabe ukhona nesikhalazo.
Ukuba ke akomuntu nesikhalazo kanye akomuntu uphakamisa sandla inkundla mayichitheke. Mna ngizobulela kuwe Nkosi yami ngoba ecimele. Ewe sivile umyalezo sakhawuleze safika lapha. Cha ke ngoku ndiyayibona ngoba ecimele ukuthi liqhuthululwana nje labantwana. Kodwa nje sifikile nje lapho bazofunda. Ewe njalo Nkosi yami. Anasikhalazo Nkosi yami. Lesihlalweni. Jonga wena ungaphindi wambheda ngontombazana. Yabona ngoku bekhasi sigotywe into ezininzi kangaka. Ngithini bhuti? Ngithini? Yemfazi, usithande lesa sigwetyo sinikwe umntwana wakho? Ndiyithande phi? Andiyithandanga yandithethwa ngumkhulu. Kaloku kuphendule ngathi imali izokhutshwa nguye izokhutshwa myena. Andiyithandanga tu katane yanto. Yo, kodwa nyani ke shem kona into zenziwa abantu bethu. Yo, hayi ke masambe ke kothi nami sagodwa funa upheka amarhewu hayi indoda engafike ilambe. Hayi bofike bapheke aba bandihambisa into engekhoyo apha.